G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le, yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve, a naˍ a gawˬ htaꞈ pa taw leh maˇ awˬ ve hk'a peuˬ, awˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo laˬ maˇ hpehꞈ le. Mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ hpiˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a naˍ htaꞈ hpehꞈ la pehˉ daꞈ la ve kawˆ ve pa taw, hk'e law k'o yaꞈ nyi teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ leh mui htuiˉ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pon k'a muiˬ hkawˇ daꞈ daꞈ ve g'a kaˇ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a na tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ yuˬ leh cawˇ caˇ te laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ chaw mawˇ liꞈ shaˍ ma fehˉ liꞈ le, yaꞈ nyi awˬ bon miˇ yaˇ miˇ le ngaˬ hui htaꞈ te awˬ ha te tawˆ leh mawˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'a muiˬ hkawˇ daꞈ daꞈ ve k'a leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ. Hpu lawˇ hk'oˆ tehˬ ve caˇ tuˬ hk'a peuˬ-eˬ caˇ hpehꞈ ve tiˉ maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon law k'o awˬ hk'e leh, caˇ mehˍ ngaw ngaw ve, caˇ mehˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o awˬ hk'e leh, caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Caˇ k'o awˬ to awˬ pon maˇ daꞈ ve, caˇ k'o awˬ to awˬ pon luˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve mui htuiˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a peuˬ-eˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw laˬ maˇ laˬ ve le, ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ le le bon hkawˇ hk'a peuˬ-eˬ ngaˬ hui na keu leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui yuˬ keu ve law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˇ la ve teˇ pawˆ gaˬ la k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ g'aw leh na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hteˇ k'oˆ maˇ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e te yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve a shu yawˇ a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ, venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui g'a suh tuˬ g'a luˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na g'a, hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na la tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw piˇ laˇ ve hk'e, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh, bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, na maˇ g'a taˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ g'aw ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ, haˉ liꞈ hpu chi ve teˇ tawn ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˬ le, nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˬ tehꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh, k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn te laˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve teˇ lawn gaˬ laˇ k'o, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ awˬ hk'aw lo shehˆ lawn teˇ lawn chehˇ a ve le. Mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ peuˬ aˉ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ ve hpu htehꞈ teˇ htehꞈ mehˉ ve awˬ lawn peuˬ aˉ law k'o hk'e leh, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve a pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ nyi shawˍ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw, chaw teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'aw, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, chehˇ chehˇ leh teˇ nyi hk'e gaˬ la htaˇ, awˬ pa yawˇ g'a tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka yawˇ htaꞈ piˇ laˇ loˬ tehꞈ, awˬ pa htaꞈ lawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ law k'o awˬ hk'e leh, awˬ pa maˇ suh sheˍ ve law k'o, chaw mawˇ awˬ pa awˬ e maˇ suh sheˍ law k'o awˬ hk'e leh, chaw mawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka lawˬ leh chaw mawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka peꞈ aꞈ k'oˆ ve chi k'oˆ tuˬ te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka peꞈ aꞈ tehꞈ, awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'a dehꞈ hteˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e leh, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ suh loˬ le. Nawˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi ngaˬ heuˆ gaˇ-oˬ, ngaˬ g'a gaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ peꞈ loˬ tehꞈ, awˬ pa geh hk'e te lawˬ chehˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, awˬ pa hkui chehˇ ve hk'e le le, nawˬ haˆ suh loˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le a g'a shuˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ pa chi ve teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ paˍ lawˬ ve chi htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ daꞈ ve hk'e awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ awˬ shiˉ awˬ ka piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˉ awˬ ka piˇ ve pa taw leh, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ maw maw yawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka hk'a peu-eˬ shaw pfuhˇ veu leh awˬ hk'e leh, vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve maˇ te gaˇ. G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve chehˇ haˍ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chehˇ law k'o hk'e leh, chi hk'e kaꞈ te maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e kaꞈ te maˇ hpehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui ma dawˇ haˍ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha geh lo vuiˇ daꞈ tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui maˇ chehˇ gaˇ leh, G'uiˬsha maˇ mawˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e dawˇ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa geh awˬ shiˉ awˬ ka lawˬ ve hk'e le, awˬ pa chi tawˇ maˇ yaw maˇ le, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve hk'e le awˬ shiˉ awˬ ka yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te laˬ le, te kaꞈ te bvuhˆ laˬ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve k'oˆ kaꞈ cawˬ heh ca lawˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e ceh ceh lawˬ kaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ peꞈ laˇ mawˬ tehꞈ dawˇ leh, teˇ pawˆ ngaˬ hui nyi ma luˬ leh G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ na gaˇ, teˇ pawˆ ngaˬ hui nyi ma luˬ leh Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ k'awꞈ te-o ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, chaw chi ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ca te la ve chi, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh paw liˍ paˍ lonˉ hpu piˇ shehˍ hpaˇ le, oˇ hk'e le ceh te nyi mawˬ ve. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ leh aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ leh k'oˆ piˇ-a k'o hk'e leh peꞈ laˇ ve oˇ hk'e le ve yawˇ hui dawˇ cawˇ ve, maˇ peꞈ piˇ-a law k'o hk'e leh maˇ heuˆ gaˇ ve, maˇ ha lehˬ ve, awˬ paˇ maˇ chehˇ gaˇ-o ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ la ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ-aw le. Shawˉ shawˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laˬ leh hpu piˇ laˇ law k'o hk'a dehꞈ leuˆ piˇ ve le. Shawˉ shawˉ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ kanˉ te ve daꞈ ve uiˍ la mvuh la tuˬ te puiˉ ve kaꞈ hpu maˇ piˇ laˇ k'o maˇ leuˆ puiˉ ve, maˇ leuˆ gaˇ ve chi pa taw leh, chi hpaˇ k'o maˇ caˍ laˇ puiˉ leh, maˇ keu gaˇ mehˇ maˇ ca keu gaˇ mehˇ keu gaˇ k'o chi maˇ yuˬ laˇ, oˇ hk'e maˇ yuˬ laˇ hk'e awˬ laˬ ve le. Chi hk'e le ve hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh dawˇ-a ve hk'e le, peꞈ-a k'oˆ leh maˇ peꞈ laˇ law k'o, G'uiˬsha beuꞈ leh nyi ma zuhˆ chehˇ ve chi hk'e le ve chaw htaꞈ shuˍ ve ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'e leh piˇ laˇ shehˍ hpaˇ maˇ peꞈ laˇ law k'o beuꞈ ve vaꞈ guˬ te ve le. G'uiˬsha chi nyi ma g'aˇ hteꞈ luˬ piˇ, ngaˬ yawˇ hkawˇ maˇ na piˇ, ngaˬ haiˬ ve g'aˇ hteꞈ te piˇ-a tehꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˬ ve hk'e le maˇ piˇ laˇ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ-aw le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh nyi ma daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lawˬ ve hk'e le, awˬ pa piˇ ve htaꞈ yawˇ shaw pfuhˇ ve leh, vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ ve taˇ pehˍ awˬ ca te geuˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve taˇ pehˍ awˬ chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve mehˆ le. Luˬ ve sheˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ kaˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw maˇ maw maw yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te maˇ laˬ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh ceh yawˇ ca pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te chaw oˇ yawˇ ca peu chehˇ ve chaw oˇ ve chaw yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te tcuh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, vaꞈ hawˉ tcuh ve k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve chi ve awˬ hk'aw dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve. Venˇ oˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw yawˇ chehˇ kuiˬ meuˇ oˇ ve teˇ meuˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la leh yawˇ ve hpu yehˇ peuˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ paˍ chi ca peu chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ nuˇ hawˉ tcuh ve, awˉ k'aꞈ hawˉ tcuh ve, aˉ cheꞈ hawˉ tcuh ve, yawˬ ehˉ hawˉ tcuh ve maˇ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh vaꞈ hawˉ tcuh ve tehꞈ, vaꞈ hawˉ ve kanˉ ca te ve le, ca te tcuh ve tehꞈ k'oˆ ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh tawˇ pa haˉ chi hk'e te k'oˆ ve le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon law k'o hk'e leh vaꞈ k'oˆ law k'o maˇ daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ leh caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ shawˍ ve. Chi pa taw leh vaꞈ k'oˆ ve chaw cehˇ kaꞈ maˇ, a yiˇ maˇ ca te ve awˬ ceuˬ, shu shawˍ baˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ oˇ hk'e le ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ g'a te ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ vaꞈ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ, caˇ maˇ bvuhˆ le. Vaꞈ caˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ caˇ te kaꞈ shu yawˇ maˇ caˇ tcuh ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ nawˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve. Vaꞈ ve caˇ tuˬ caˇ te kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, shu maˇ caˇ tcuh laˇ ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ tawˍ piˇ leh g'a caˇ leh caˇ bvuhˆ chehˇ hk'e law k'o kaꞈ, caˇ leh k'ehˬ hpu biˇ chehˇ law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa geh k'awꞈ e tuˬ ve maˇ dawˇ nyi hehˉ k'oˆ ma le. Ngaˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ ngaˬ piˇ laˇ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ piˇ laˇ pa taw, ngaˬ pfuhˇ hpaw la ve pa taw, ngaˬ te baˬ peuˬ ve pa taw leh, ngaˬ ve a loꞈ te leh ngaˬ te baˬ peuˬ ve pa taw, yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ e kaꞈ ngaˬ yaꞈ taw jaˇ, a naˍ jaˇ, yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ ca tawˍ daꞈ maˇ haˆ. Chi pa taw chi kaˬ lo vaꞈ hawˉ chehˇ kaꞈ vaꞈ awˬ g'a caˇ ve pa taw leh nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˬ ma ne yaꞈ piˇ-oˬ, chi hk'e ceh kaꞈ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ suh k'o suh piˇ k'oˆ leh vaꞈ awˬ ceh hk'e te caˇ chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Vaꞈ awˬ ceh kaꞈ shu maˇ caˇ tcuh k'oˆ ve. Chi pa taw yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ caˇ tuˬ maˇ bvuhˆ, caˇ tuˬ meuꞈ la leh suh la ve htaꞈ kawˆ laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ nawˇ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Pehˬ awˬ jaˇ oˇ hk'e kaꞈ lo chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh hk'a dehꞈ g'a caˇ ve pa taw le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve vaꞈ hawˉ ve, chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw maˇ dawˇ cawˇ ve vaꞈ hawˉ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ ti awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ g'a chehˇ ve k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ti chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, shu aꞈ hk'aiˉ ve beu ve, awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw shu ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ hk'aiˉ chehˇ leh, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw shu maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hk'aiˉ leh shaˉ hkiˆ te leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ keu leh te keu chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ vaꞈ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, shu awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ maˇ daꞈ. Shu awˬ pon luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ ve, shu awˬ pon hkui hteˇ ponˬ tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ vaꞈ hawˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo, vaꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'e le, yaꞈ nyi yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ pehˍ ve yoˬ. Maˇ dawˇ hpfuhˆ, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve le. Awˬ ti oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ca cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ chehˇ ve awˬ ti, yaꞈ nyi ngaˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ, yaˇ paˍ vaꞈ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le chaꞈ chiˆ ve awˬ ti htaꞈ ngaˬ chehˇ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ti htaꞈ ngaˬ chehˇ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha ngaˬ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi taw taw ngaˬ haꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ g'a ve chi htaꞈ ngaˬ yuˬ leh, ngaˬ te geuˆ gaˇ ve hk'e le, awˬ ti chi ve chaꞈ chiˆ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ chehˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve caˇ tuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ pehˬ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le? Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi, maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon a hk'e le ceh shawˍ baˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, vaꞈ hawˉ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ maˇ hteˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve chi ngaˬ hui tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ, yawˇ vaꞈ caˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ ve pa taw, yawˇ meuꞈ suh la ve htaꞈ kawˆ leh, yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh k'oˆ ve, Ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ k'o suh tuˬ ve law le. Ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ k'o suh tuˬ ve law. Ngaˬ pa geh ve awˬ ceˬ paˍ neˉ awˬ ngaˬ aꞈ kehˉ ca bvuhˆ jaˇ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ngaˬ chaw chehˇ aꞈ kehˉ k'o ngaˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ e leh, yawˇ haꞈ lawˬ hkawˉ leh, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e ceh ngaˬ shawˍ laˇ leh yawˇ geh g'a chehˇ kaꞈ ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a bvuhˆ e g'a caˇ-oˬ tehꞈ, yaˇ paˍ chi ve yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la ve yoˬ. Dawˇ nawˇ la leh jawˬ la ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ pa geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ yawˇ dawˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Leh ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo yawˇ tu leh yawˇ awˬ pa geh k'oꞈ e ve yoˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te chehˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh tawˆ la leh, a shu awˬ to jawˬ la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui pyawˬ ve awˬ ti, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve chi dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh k'o te-a tehꞈ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ te gaˇ ve pa taw leh ngaˬ te-a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ te leh suhˉ jeˬ paˍ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ceh cawˬ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ te cawˇ ve suhˉ ca jeˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ. Suhˉ jeˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve le. Teˇ nyi k'o k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ meuˇ leh suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve, chaw yaˇ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e mawˬ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi chaw chawˇ chaw paˆ awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui suhˉ g'a hteꞈ jeˬ ve le. Chi hk'e te ve, oˇ hk'e te ve, chi ve maˇ daꞈ ve, oˇ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ leh, chaw a luˬ tuˬ te leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ te ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la. Shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve yaꞈ piˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le dawˇ nawˇ la leh, ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ chi hk'e te chehˇ ve maˇ cawˇ ve law tehꞈ dawˇ nawˇ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ te la tuˬ awˬ pon dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˇ ve law. Yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti chi chaw yaˇ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ ve law tehꞈ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ti law tehꞈ yawˇ dawˇ g'a, yawˇ jawˬ la leh yawˇ suh la ve htaꞈ yawˇ mawˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa geh k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, awˬ pa hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka g'a nawˬ pfuhˇ leh, nawˬ dawˇ awˬ hk'e ca te ve a maˇ te, yaꞈ nyi hk'e cawˬ hk'e ca k'awꞈ k'awꞈ la sheˍ le. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ htu jaˇ law le k'oˆ leh, awˬ pa chi yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ deˇ loˍ leh, yehˬ miˉ hk'aw ceh maˇ g'a loꞈ la leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ pa a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi ve teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ a suhˉ htaˇ hpu pfuhˇ leh hk'aˬ ma ca te-a ve le. Hk'aˬ hk'e k'ai le kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ na leh ponˬ-a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve awˬ pa chi ve teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ g'aꞈ na ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ la ve k'o, G'uiˬsha chi k'awꞈ hpfuhˆ k'ai leh, nyi nyi nawˬ oˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e te ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui a venˇbaˆ taˍ leh chi hk'e ceh k'oˆ tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ cawˬ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa hpehꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ te yaꞈ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi-o. Dawˇ hpfuhˆ laˇ leh yawˇ geh k'awꞈ la leh ngaˬ pa awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e ceh shawˍ-a k'oˆ leh lawˬ hkawˉ la chehˇ ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ awˬ pa chi hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Aˉ poꞈ deh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ poꞈ deh piˇ ve htaꞈ laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve htaꞈ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve yawˇ yaˇ paˍ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ awˬ pa chi yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ laꞈ sheh hk'aw ce loꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, keunˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Keunˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa yawˇ yaˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ heh hk'aw k'ai ve k'awꞈ la leh, aˉ hk'aw hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, aˉ hk'aw maˇ loꞈ-e leh awˬ ceˬ teˇ g'aˇ kuˬ leh na ve, maˇ te chehˇ ve le. Oˇ, nawˬ nyi paˍ k'awꞈ la leh nawˬ pa ha lehˬ leh, nawˬ ehˉ teˇ hkeh dawˇ leh hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve. Nyi ma zuhˆ jaˇ leh aˉ hk'aw maˇ loꞈ-e, awˬ pa ca lawˬ hkawˇ la kaꞈ maˇ loꞈ-e le. Yaˇ paˍ uiˍ chi, yaˇ paˍ uiˍ chi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ pa, ngaˬ nawˬ geh awˬ chi maw maw le, awˬ chi hk'awꞈ, laiˉ hk'awꞈ nawˬ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ ponˬ leuˉ jaw le. Chi taw taw nawˬ ve kanˉ cawˇ caˇ leh te-a kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ pon awˬ chawˇ awˬ paˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh aˉ chi ehˉ teˇ hkeh kaꞈ ngaˬ maˇ peꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ chi awˬ pa tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh kanˉ te ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ ve ความสัมพันธ์ le, G'uiˬsha geh caˉ daꞈ k'o daꞈ ve k'oˆ ve a yiˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ tuˬ ve le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ ve le ceh dawˇ law leh kanˉ te ve. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ laˇ k'o nyi ma luˬ leh bon yaˇ kaꞈ maˇ te-o, G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ maˇ te-o. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ k'o hk'e le ce ce coˇ caˇ leh, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ caˇ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ caˇ caˇ te leh hk'e naˉ naˉ te-a ve kaꞈ, chi maw maw te-a ve kaꞈ shu maˇ nyi mawˬ laˇ k'oˆ ve le. Chi hk'e ce ce kaꞈ yaˇ jiˇ kaꞈ maˇ te laˇ ve, ngaˬ k'o teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ chi mawˬ laˇ ve, teˇ pawˆ-e kaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'oˆ leh ngaˬ maˇ te-o. Mehˉ k'ai ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha aˉ chi ehˉ teˇ hkeh piˇ laˇ leh awˬ chawˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ ve laꞈ shawˍ haꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ te G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve, awˬ pa paˇ lo chehˇ ve, awˬ pa meuˆ daꞈ leh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh leh awˬ pa ve nyi ma g'aˇ hteꞈ na g'a cawˇ ve kaꞈ, maˇ na g'a leh a yiˇ maˇ te leh yawˇ cawˇ caˇ leh kanˉ te ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ aꞈ ceh dawˇ law leh te chehˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawꞈ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi hk'e peꞈ laˇ tuˬ, oˇ hk'e peꞈ laˇ tuˬ, chi ve peꞈ oˇ ve peꞈ, chi ve maˇ peꞈ laˇ oˇ ve maˇ peꞈ laˇ k'o nyi ma maˇ sha, nyi hk'aˇ maˇ suh leh G'uiˬsha te k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ te-o, G'uiˬsha k'ai k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ k'ai-o, G'uiˬsha k'oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ lonˉ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa paˇ lo chehˇ-a k'oˆ kaꞈ, awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ mehˉ k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw laˬ chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a leh, chiˇ mvuh laˇ tuˬ laꞈ shawˍ aꞈ ceh heuˆ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ ceh heuˆ gaˇ g'a gaˇ leh cawˇ caˇ te chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ a shu yawˇ dawˇ law ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve aꞈ ceh a yiˇ yuˬ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ missionary teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve missionary k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw ceuˬ peu daꞈ ve le. Leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve ceh mehˆ chaw ceuˬ peu daꞈ ve, chaw ceuˬ maˇ shuˍ, tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, mvuhˇ hkanˍ miˬ hkanˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve oˇ hk'e le ve chaw missionary k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ hk'e le ve teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te missionary te ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh te maˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ maˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma kaꞈ suh ve ceˇ, yaˇ kaꞈ suh hk'e kaꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ hkanˍ te ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ maˇ laˇ leh, kanˉ te ve jehˇ yaˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇ miˬ lo k'awꞈ k'awꞈ e ve awˬ hk'aw lo, caꞈ poˍ teˇ geh ciˇ k'oꞈ e chehˇ ve. Ciˇ k'oꞈ e leh, oˇ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yawˇ geh lo ciˇ a ve, yawˇ geh caꞈ poˍ ciˇ a ve mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ, laˇ htaˇ baˇ kanˉ te paˍ awˬ meh cawˬ ve, na yoˇ hk'e le ve naˉ oˇ hk'e le ve kaꞈ teˇ g'aˇ ciˇ a law ceˇ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo caꞈ poˍ yaꞈ leh, caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ caꞈ poˍ yaꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, caꞈ poˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Nawˬ hui awˬ hk'e leh chi hpaˇ maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ mawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ ve yehˬ miˉ a tawˆ e. Chi hpaˇ teˇ g'aˇ chaw chaw yehˬ miˉ lo tawˆ e leh, oˇ mvuhˇ miˬ yaˇ ha lehˬ ve haꞈ yuˬ zuhˆ k'ai ve oˇ ve teˇ yanˇ, saˍ laꞈ chi missionary chi hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ miˉ a g'a tawˆ e ve ceˇ k'o, shu g'uˇ suhˍ miˬ awˬ hponˇ cawˬ kuiˬ maˇ g'a tawˆ e. Chi pa taw yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ceˇ. A lo lo G'uiˬsha ngaˬ nawˬ pon kanˉ chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ te leh, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ pawˇ suh peuˬ leh nawˬ ve kanˉ chi hk'e ceh ceh te kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ awˬ k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ leh haꞈ yuˬ laˇ ve teꞈ chehˇ kaꞈ yawˇ maˇ g'a. Yawˇ meh kanˉ chi maw maw te ve a ma te leh hk'e ceh g'a ve le tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ na nyi piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Bon kanˉ te paˍ chi ve teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ aˉ hk'aw lo maˇ k'awꞈ la sheˍ. Teˇ hkui awˬ nawˬ chehˇ kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve mvuhˇ miˬ ceh nawˬ k'oꞈ e sheˍ. Teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ geh k'awꞈ la laˇ htaˇ gaˬ k'o, nawˬ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve yawˇ g'a kaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve, awˬ yaˇ paˍ chi, yaˇ paˍ uiˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le G'uiˬsha chi hk'e piˇ laˇ ve, hk'e piˇ laˇ ve, nawˬ kanˉ te cheˬ jaˇ leh laꞈ shawˍ chi oˇ ve k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve ceh ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ g'a k'o nyi ma luˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha paˇ lo chehˇ leh, G'uiˬsha paˇ lo neˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'ai yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw suh hpeuꞈ suh kehˬ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon 30 pun 60 pun 100 pun nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.